Страшне. Ujebo, da. Savo, staj ozbiljce. Я сказала за его секс. Когда есть. Он, а меня ответ. Один не дам. Kuću, brate, ne sad ništa, ljubim, to će tvoje. Ма у его есть син. Я поняла. Pita, ej! Isidora, prevodi nam. Ništa, samo sam prevela njoj što sam pitala Savu šta kaže. Hvala. A šta reče ti njoj za ove odnose? Pa to pitala je ona kad je kako se zove, imao Sava posljednji put. Prošle godine. Kaže ona kako prošle godine kad ima sina. A dobro, prije to je bilo. A pre je to... Mali je bio, ne sjeća se. Ne sjeća Isidora se bio Sava. mlad, ne sjeća se. Ja. Jao Bože dragi, kako se to ne sjećaš Savo, to se uvek zna valjda kad je prvi put. Daj. Kas ti ima? Ja sam samo nevina. Pa i ja sam koji ti. Djece je ti Isidora. Kako? Djece je ti jesi nevina. Sad, no, šta kažeš Gero, ne čujem telefon. Такое ощущение, что я тут лишняя. Šta kaže, šta kaže? Ljubomorna Savo, ova tvoja na mene haos. Ja, Isidora, muž i ženja. Sviri. Ti kuma, Gera kum. Yes, good. Good. Savo nauči da priča ruski. Dobar. Хорошее. Добро, надо свадебный подарок. Da. Ona je ljubomorna. Kaže da će da nam kupi svadbeni poklon, Savo. Okej. Nemoj da zaboraviš šubare ponijeti dvije. Neće, nego moraš da je daš meru. Исидора, откуда вы знаете так хорошо сербский язык? Сербski, a ruski? Откуда вы так хорошо знаете? Ja Serbaja. Вы Сербии. Može me prosto pisac. Моего Ой, мама Русия. Мама русская, а папа? Сербо. Что они смеются? Gero, koji broj šubare nosiš? Jebem te sudno. Что происходит? Карпачок. Jebem ti jutro. Nabij. Karpачок, novi Karpачок. Kapa ostala kod meni. Gerna kapa ostala kod meni. Koji je broj Savo meri je da kažemo ženi, da zna da kupi? Да. Nomjer Karpачок. Daj metar, Beko, daj metar. Da mjerimo kapu. Isidora, Kaži. Stani, kažu sad ćemo. ovdje u Rusi mi je iskrivio te nos osmijeha. Kako? Iskrivio je. Сколько? Neka. Сколько? Čuj, Beki. Весело. Наташа. 54 moja u Gere šeši. 54. Номер U Gere. 54. Pa što sam rekao?
Gero, pa ti imaš veću glavu od njega. Pa vi me izgleda. Nomjer si Moja je glavu. 55. A u Gere je 60. Deri se malo, A ja u ti ne Gere čujem je te. 57. Glavu je veća od normalne. 57 samo. A Ja. u Geri?